Wa ene I whanua le whātama soali ali a tautai ali I. Wasili mea fo I se unga. Samuelu, whaftai whamalo le whalau manuia. Vivi atuia I le atua I ana whanunga le lei. Le nei wa tātou ana sa Paia ma le fia ma le manuia. Ole ne yaso I lona alofa muti vale. Omaia, tātou si atu le viinga ma le whaftai I a te ia. O wā o ia o le atua. E whaavavau lava lona alofa. I a te I tātou. Tātou Tapua'i I le atua. Lea tuai, ola watua lava oe, o te ala sa ili ia te oe, ua fia inu lo wanganga ia te oe, wa o matua nau atu ia te oe ili nuu nau mati, e lailo ai, e le ai ni vai, te talo mo le anganga Paia, ia vi ia lava oe lo mātou te mā sili e se. O le atua lava oe o le langi ma le lalo langi nei. Whawhitai a woso ae o le la. Sulungi ai le mawhana ia te I mātou. Ai mātou te wala au I la wa fio I lo wanganga Paia. Dilingi mai ia te I mātou. Ina ia ato ai o le nei ngā luenga lo mātou tamā. Le tua lo mātou tamā Paia. Ia whaile mataitai I mā moe ia te I mātou. A o mātou sāpa vali I lo whingalo le upumoni ma le ola. Le a mātou te wala au atuai I la ufio. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma le whaola. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, man ngangana wha Peritania. Ua o whātuatua I le atua le tamā, o le eona le malosi malava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whātuatua fo I a Yesu Keriso o lo na alo e toa tasi o lo Tatou alii. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai I a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa whasa taroina, sa maliu, sa tanumia, na o ifo I se oli. O le asatolu na toe tu mai ai na ye uoti. Na fioa e le langi, o lo unofo o ia I le tu taumatau o le atua le tamā. O le eona le malosi malava. O le atoe fio mai o ia e whaamasino I e ola atoa me uoti. Ua o whātuatua I le anganga Paia. Ua o whātuatua I le kāle sia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au Paia. Mare wha mangaloina o angsala. Mare toi o le mai o le tino o le tangata. I le mare ola e wha vavau. Amene. United Church of Christ Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Whawhitai lo mātou tamai. O oe o le atua o le tau. E te whaasoa mai I le aso ma le aso whamanuianga. O lo wanga le leina mua I malai. Ina ia ola le tangata malona si o si o manga. O le whawhitai I la wafio. O wā ua tele me le lei wa e whaia mo I mātou. Wa e wha I mai a te I mātou e te Tapua'i I malene yaso. Wa e wha manuia le lau ele ele. Ma le ua e tō mai le langi I a te oe. Whawhitai mo le anganga Paia lo mātou whesoa soa ni sili. I taimi uma o lo mātou ni yola. Wa ia taita ia I mātou I le file mua la wafio. I le moni ma le whamaone. Wa e wha wina oe wa whātuatua I a Yesu. Wa talia le ola ma le oti o le li. Wa e whaasino mai le ala I a te I mātou I le langi e whaavavau.
Whawhitai lava le tua I lo walofa. Ia te I mātou. Mo Yesu Keriso lo mātou wali I whaola. Sa ia te I mātou le oti. Aua ia ave sea o na olo na maliu ti ngā. O le ola fua I sili lea mai ia te oe lo mātou wali ie. Mātou te whanau nau o mātou loto ia te oe le tuai. Whawhitai I lo wanga le tele. Whawhitai mo le whaoratanga wa e Sauniga. Fua I fua mo I mātou le ola sa loto. Mai le angasala mamawai o le mafutanga malawu fio. Ia vi ia lava o e tamā. E mua au muri au la o fio I lo matu ni yola. Whawhitai mo mea sili wa e au mai. O au whamanuanga li lingi lea I lo matu ni yola ono Yesu Keriso. Au mātou ngā nurueina le li ia lo finangalo. Ia mātou lo nāwa oe o le tua o le tamā o le alo ma le anganga pa ia. Ia e alofa maturui mai ia te I mātou le tamā o ainga o la o fio. I le tū whale anganga. Ina ia mātou ngā nunue ma le fia ma le whamaoni. Ma fola lo finangalo. I lea I tū ma le I tū. E whafo I atu ia te oe le vi inga ma le whawhitai sili. Ono mea le uma wa e whaia mo I mātou, whawhitai mo awa onga tu mau. Whawhitai le ia lofa ngia I mātou le tau sinionga. Whawhitai le sāwalinga nei. Whawhitai le pale mai le wha atua. Whawhitai mo awa onga le whanau. Whare mai mo e ngase, o e ka le sia mo tangata mamai. E mawai le malosi o le nganga maritino. Ie whalavalava ina pea I mātou I lo wanga lofa. Whawhitai mo ngā ruenga e whaia e o ao mamana. Leli ie. Whawhitai le o loa tā ua wa e fua I tutonu a inga. Whawhitai whai poiponga o le tali mai I la fio. Le tualo mātou tamapa ia. MANATU I mātou I lo lima tamatau I le ni asu. Le tuailo mātou tamai pangalea. Mātou te sāwariwari atu I la fio. Wanga sala I mātou I o luma. Whaia ma le ava ma le mingao. Ua pule le tangata I luna lotu. O sa ili atu I ma sa ili atu I o. Le whamalia ino o le tō whai te tonu o le tangata. Ma MANATU whasau ai ma pa ua tuai le lua o le angasala. Le tuai lo mātou tamapa ia. Alofa ngia I mātou I o mātou vaivainga. Awane ia te I mātou le li ia o mātou lavaloto. Musu la wa fio ia te I mātou I toftu fonga. Ma whao so songa. Ina ia manu malo ai I mātou le li ia. Au mai e la wa fio upu e te tau wai mo I mātou. Upu mai au wa fionga pa ia. E whai lea le li ia ma vai manu malo ma le malosi. E whafo si ai lo I le suafo Yesu Keriso. Whamole I e whamangalo I mātou. Mai lava le se kone o sola. Se ia o mai lava I le nei taimi. Lafo I nu ule ai nai le no fo ie se tas. Nu e te le toe MANATU lo mātou wali ie. Whamole lava I le suafo Yesu Keriso. MANATU I mātou I lona toto malingi. I lunga o le sātauro. O a mātou mana o ngā leli ie. O oe o lo mātou watua e alofa tūnoa. Le nei o mātou te talo mai whaatu I ate oe whamole. Whamanuia mai I mātou I lo wanganga whaai. Whamanuia la wa fio.
Ina i o mātou tua ua whaafua loa lo lātou soifua. Whamanuia nisi i maota ngase o no umalalafanga. Ai mai se te tono lau e kāre sia o ao le li i le lalolangi Atua. Au mai e la o fio MANATU sili e awa o ai o le whanau. Ma wha tonu fulau wai lo latu sāvalinga. Ina ia lātou wa aia e le susulu mai o le maramalama o la mo fio. Ia vi ia lava o e whaapawau lava. Whaafitai lo walofangia o i mātou. Wasa umalava mātou te tūri vai atuai i la ua fio. E te tali mai lava i lelelei. Alofangia Samoa si o mātou watunu pele i ate i mātou. E peifoi ona pele i ate oe le tua. A o iaio i lātou le vaitau o le whaingata. Le whamai le pipesi sololo mātou wali ie. Pui marutia i lātou. Fuai e la ua fio i ate i lātou le tamau ainga ma i ate oe. Ina ia poto ai mata mai o lātou fuafuanga. Ele pui na o lau whanau. Le atualo mātou tama. Mātou te wala au ma le loto maulalo. Ia i alofangia tutuila ma manua. I whape nao na lilingi atu lo walofa manowanga le lei. Pui i ate i lātou. Samoa atoa le li ie. O whea lava o iai lau whanau. Tutuila manua po Samoa. Alofangia o whainga malo lo mātou Paia. Whainga malo ia maua mafua mai ai le manuia i ate oe. Iau ngā lea mau Tagata. Le tuai lo mātou Paia. Whamanuia i ulu mataitai. Whamanuia i kovana o le whionga le tamaitai pāle mia. O nofo a tofi vai luaina le li ie mo wa e whaasoa i ailo mana. Lo manuia, malo te maua inga. Mātou te vivi i mawhawhitai i lo walofa tele na wā. Pui i a te i lātou le li ie. Ia iai pealo a awalofa i a te i lātou. Ia susulu le nganga o la ufio. Mauae i lātou le toma anga sili mai a te oe. A o mātou o na sulatu lo vi inga. Wha mole talia mai. Na mātou nei sāvalinga i le nei vaitau. E peo ne sila fia lo mātou tama. E awhai na lava le mātou sāvalinga ma wha mai o le anganga. Ma wha mai o le tino. Ai mātou te wala au le maru puia mai a te oe le li ie. E musuina le mano la ufio i a te i mātou. O le manuia le nā i le suafo Jesu Kiriso. Le atua lo mātou Paia. Alofangia nisi o le whanau o whātua i a te oe. Whaunga ina i mātou le li ie mātou te fola lau upu. Mai a tele ai o le whanau o le malo la ufio. O fe au mga luenga lo mātou Paia. I le nai tu o le lanolangi wa ngā lue i lātou. Au le nei tu le li io le asu sā mātou te vivi Tapua'i i la ufio. Fāmanuia ngā luenga ma malolonga lau whanau. Iai la ufio i a te i mātou. O leo la mātou ne te talo. Atua i talo le li ie mai o mātou nei loto taito tas. Mātou te talo ma wala au atu i la ufio. Ona o Jesu Kiriso. Amene.
Tatou vivi atu I le atua I le pese wa Sauniga. FAITAU wina wa fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania ma ngangana fa Samoa. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Job chapter 29, verses 21 to 23. From the Old Testament, Job chapter 29, verses 1 to 23. We will read in responsibly reading. Let us hear the word of God. They listened to me and waited and kept silent for my counsel. After I spoke, they did not speak again, and my word dropped upon them like dew. And of verse 23, They waited for me as for the rain. They opened their mouths as for the spring rain. FAITAU wina wa fionga Paia le Atua I ngangana fa Samoa. Mai le whengai ngā tuai. Iopu lana matau pe luas furumaraiva. Whaiu pe luas furumaritasi whangata mai le luas furumaritolu. Mai le whengai ngā tuai. Iopu lana matau pe luas furumaraiva. Ma tau te FAITAU wina wheawa wa iai le whaiu pe luas furumaritasi. Whangata mai le luas furumaritolu. Sa whalangolongo mai tangata ia te au. Ma whātari mai. Sa la tau le tau te tala. Ina ua whai la pule. I le te whai mai la tau ina ua mawai atu la upu. Sa maalie lava la ulaunga ia te la tau. Ma le whai puluas furumaritolu.
Sala tō whātalitali mai i a te au e pei o na whātalitali i le ua. Sala tō whaamanga o la tō mutu e pei o na whaamanga i le wanga muri. Whamanu ia mai o le atua i le FAITAU wina o ana fionga Paia. Maia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. O le matua o le launga. Ia funga mai le toafa. Ia funga mai le toafa. Le TUSI sa o tātou o na FAITAU wina ma whaalongolongo iai. O na whiriwhilia mai ei leo nisi o le vaenga o le whaipelua sifu ma le lua. Atua Ifoga ma le whaipelua sifu ma le tonu. Ina ia vea lea ma whasino ala mo i tātou. I le mawhau mai o le li ia e tai i tātou. Se o toi FAITAU wina e whapea. E lei toi whai mai i lātou ina ua mawai atu la upu. Sa malia lava la ulaunga. Sa malia lava la ulaunga ia te i lātou. Sa lātou whaatalitali i le ua. Sa lātou whaamanga o lātou ngutu. Pei o na whaamanga i le wanga muri muri. Ai ai fo i la marapata inga o le tau. A o tātou o na vaile sio manga o lo tātou ne yola. E se a lava apa u se timu i le toafa. E se a fo i a ola ai o se aute i le toafa. Se a fo i se tangata o na ola ai i le toafa. Ai ona o le manatu ma le AUTU o le nei aso, ua whaunga ina ai le TUSI a Iopu e le sirisiri e se whapea. E toi Faamanuga atu le tua ia Iopu. Fe mai ua whaalia atu Iopu o se tangata maumea. E a mio sao mai a lofa fo i le tua. Peitai. Ua whaatanga e le tua satani e wha umatia ana lafu. O ana mea tō tino, malana whanau, malona soifua ma lolo ina. Sa musula Iopu e whiu i le tua. I ui lava na tele i mā lama lama i le mafua anga ua Tapua'i i le nei mea i a te ia. O i tātou foi. E te tau o na tātou whaalango i le tua. E a tātou le mālama lama i whaingatā tātou te whaawhengai. E o foi i ana wo. Na tali tonu na au Maia e Iopu le nei mafutianga i a te ia lava. Ai o le manatu le nā e se se. O le atua na ia filifili o le nei tinga. Mo Iopu o le toftafonga sili e le o le ti ngāpo o le iloa. Sa le mawhai o na malamalama i le mafuanga na whātanga ai e le atua o ia e puapua ngatia. E mawhai o na avea mawhatianga ai le o teimi o le olanga. O se whasalanga mo se anga sala e ti ngā fōi ma le fia ai o le oli o le tangata soifua. I se tūlanga i ese pe a tātou wa ai i le taimi o Faamanuga le tua. Nā te whaua i mai a toi ave ese ina atu mai a te i tātou. Ao tātou nofa mau ma lofa i le tua. Tu mau le whātua tua. E ui lava ina pepesi mai a puapua ngā mawhaingatā. Aua ni o tātou na musu i le tua. E ui tonu lava o nei puapua ngā mawhaingatā i le teimi i a Iopu. Pei o le vaina lata fo i le nai lo tātou nei ola i le nei FAITAU. O le tala ua māsani i ai o na tātou whaalongo i ai.
Ai o le aso e faufo I malona whao ngaina. E ui lava e le tonu mausalilo tatou wha moi moi o fe au matiute o le nei aso. Ai fina ngalo lava le atua ia te oe malau aso. Ua vea ai le tala le nei a Iopu matala e wha atahata mai ai o le o langa o le tamau ainga I le atua. O le atua e ona le ata mai ma le malosi. E le lei ato o toa lono finangalo. Ai o taimi ume fo I e ngai o ia iai le lofa ma le anga le lei o le atua I ate ai. E moni sa ta le talafe ngai I a Iopu. Sa le tatau I ate ia o ne mea o I ate ia. Sa le talafe ngai nei mafutianga. O puapua ngā mawhaingta. A o le atua na tu mau be lava mai Iopu I le telo taimi o na whaingta. E na o le atua lava na ia silafia le mafuanga o mafatianga o Iopu. E pei fo I o I Tatua. Aina tele I whaamatala ina atu I a Iopu. E ui I lea. Ele I fiu fo I Iopu I le atua. E o lava I le loto lo toi o mafatianga. Na tele I tuina ese lo na faa moi moi polo na poto masani. Ai faa lango I le tua. Ai sea. Pau lava lea o le taula inga o Iopu. Lona ola. O le atua. Na faa lia Iopu le tua inga mafutanga ma le atua. I taimi o puapu ngā mwhaingta. A avi ese mai e le atua se me pele I a te oe. Tu mau I le atua. Whanango lango ma wha moe moe matari tonu I le tua. Nā te sila fia e le winga I te Tapua'i. E le te tau ia te I tātou o na whatamala I mea uma. Ai au pe lava o na tātou sā ili atu I le tua. A o mai pua ngā mawhaingata. Fe mai ua pei lava le tangata o la o le Toafa. O le mawhai e se vai o na whaamanu ai. Ao se savili foi wangi mai ma vi ese ai. Le manatu ma le taritonu te tonu o le nganga. Ao le loto ma le mafufau, fe mai ua usi le vevela o le la. Miti ia e le la ma matu ai. Manatua foi le tala I ata vita. Ao iei e le vao yuta. Fe mai lele ie wana o oe lava lo wha moe moenga. Ao se ua fo I se tu mai I atea. Ua iloa I e ta vita. Ilona lafi mai ona fili le toafa na mati a yuta. Na matu atu ua to o tasi ai na o ia. Sama moe mo se wo. Le ai o se tali. Aina toi mana tua lava e tavita. Wana o le atua lava le wama mai. I taimi ona pōpua ngā mawhaingta. Fe mai tā vita ua fia inu la wanganga I a te oe leli ie. Ua nau atu lo tino a toa I a te oe. Ua pe ia ua le lau ele ele mātutu. Ma vai ua le ai se vai. A whai o e nofo tō tasi le lofa ma le anga le leo le atua. Le lingi mai au whaamanu ianga ina ia. O wi loa ai o le ala savari matu mawai I lo nei o langa. Na o le atua lava I mwhai o na whaamalia ina o tātou loto whanaunau. Wa tele mea wa mativa Iopu. Wa pei o le Toafa lo na ola. Wa matu tu ele ai se vai.
O se vaainga fo'i i le la ua leilo atu. Ai matau tia fo'i le vevelo nei puapu ngā mwhainta. E moni lava. E o ona matui tui le o langa nei sa Iopu. Ai sa avea fo'i ma le Faamanatu mai i ate i Tatou. E pei ona savalia e Iesu wheloai ma fine i le au vai o Iakopo. A whapeo lea lava. Tina au mai se vai se Iopu. O le vainga le nai le whatua tua le lofa ma le anga le leo le tua. Ina watu ina mai e le tua lo nalo. E whasu su ai o le tātou wanganga. Ma li ringi ai a te tātou, ma whinu ai i tātou le ua mai le langi. O ina tonu lava na o lai le nganga o le tangata sa le toafa. Fe mai o inana Tapua'i o le aute pei ona tā ua e Isaia. Mo whātu sei nai le funga mai o le toafa. Fe mai ua ola le tangata sa oti. Oti le angsala. O upu ia o le launga Iopu fe mai ua malili e ai o nganga o tangata. Mai ona puapua ngā mawhainga tā. Fe mai ua whaamali e ina tangata i lau whautuanga o le tala lea Iopu. Ma ua mawai le whaafawina. Ai sea, ua i loa Iopu ua maula na upu i tangata sa whaalongolongo i ate ia. Sa lātou whaamamanga o lātou ngutu i le mori mau fe mai na masaa iai te tonu o le upu ma whaasusu ai te tonu o tō tonga o le tangata. Ua ola i le mafufau o le anganga, malosi, tino, ma le ola fau i ake riso. O ai alo whatatau iai ia funga mai le toafa. O tangata umalava o le lalolangi nei. O tangata umalava o le lalolangi nei. Tātou te sava lia pe lava le puna vai o le ola. Wa saunia e le ri le vai tātou te inu, ma malie ai o tātou lotu. A le vai fo i le ola, ua malie ai le atua, ma oe i le nei aso. Pe a eva ai le maliu ti ngā o Iesu, e le maunga e mamau. Ona peia i leo i tātou o le whanau o tasi martama. Ina ua tātou winu le ipu vai o le ola i tasi. Ma whasu suai o tātou nganga. The desert shall bloom. Job is portrayed as a wealthy man of upright character who loves God deeply. Yet God allows Satan to destroy his flocks, his possessions, children, and his health. Job refuses to give up on God, even though he does not understand why this is happened to him. We too must trust God when we do not understand the difficulties we face. The book of Job tells a story about Job, the man of God. It is the gripping drama of the richest of the rags and the riches. As you read Job, think about you at the desert. What is missing in your life? What do you really need for your life? Do I need the joy? Do I need the fruits of the Spirit in me? There are times the enemy will not rest until he drags you down to where you think he knows where to go. So you have a phone on the title for family.
obedience unto God is a deliverance for one soul at a time. God's covenant with David promised the permanent homeland for Israelites. Even as today, the covenant with us and God is through Jesus Christ. Heaven is our home. But we must take care of the desert. We must take care of this desert first before we go up to heaven. Isaiah tells the story what God called him when he's near. God is not planning to move away from us. He's planning to come closer and closer to us. Because he knew our life can run dry and we will need his help. So what is the conclusion for us today, family? Job finally learned that nothing else was left. The only thing he had is God himself. Yes, he came back, but it was not the same. What he has lost, it was gain for God himself. The battle was God. If you are going through now difficulties of your life, remember, God is fighting your battles. The enemy is trying to suck out your energy, no matter what people will say to you. God says, I am with you. Invitation for us. All you are thirsty, come. There is no money to buy. It's free to you. That's what Jesus says. Christians around the world, when you run dry, God is with you. May God bless you all. May God keep you. May God's face shine upon you. In Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. Tatou le Iopu le Faamanatuga o le maliuti ngao Yesu e vala Atuai le nganga whaaloalo ono pui ngā lava I ngase I o tātou tino o le a lava se mea te mawhaia e tuina Atuai o lau whaafutai I le atua I le nei Faamanatuga e mamalu lava le atua ma lau whenengalu. As we prepare to come to the table of joy and justice, to meet our Lord, to celebrate his life, I understand some of us dealing with life issues and things they're not supposed to have in their bodies. From us to you, whatever you can find, God is holy and he understands your hearts. May God bless you all. In Jesus' name, amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese o Sauniga.
the institution of the Lord's Supper. Dear friends, the Spirit of God gives lives to the whole entire world. Life that never ends. Here and now, Christ fits the world. Plenty for all, enough for today. Come to the table of justice and joy. No one will be turned away. No neighbor in need will go wanting. Let praise go up to our God, our life, from every good creature on God's good earth. Le au pele, o le anganga o le atua wa mawai e tātou le ola e whaavavau. Le nei lava aso lo whawhanga pe lava e Yesu, o e o whātua tua matalia o ia. Le a reto ma le waina, ua lava lea matatoe mo i tātou le ni asu. O Maia i le lau o le file mu ma le oli. E talia so se tangata. I le ai se tase alu i lona ainga ma le fi ai. Se i tia le vi inga i le tua lo tātou wola lava ia. Ma mea umalava o le ola i le lalo langi le leia le tua. Na foa ina ia. Tātou te talo mo le areto. Te talo mo le waina. E whaamanuia mai ai le tua. Le tua lo mātou te mā sili e se. Whaamanuia mai le areto le a mātou o na ai. Ia ola ai lo mātou dei tino le li ie. Ma o mātou wiloa ai. O le tino paia lea o le li whaola. O whai lea ma Faamanatuga ia te i mātou. Le tualo mātou ta māpaia. Le alawa sau tangtanga i lo mātou nei wha le tonu ma le ato tua. Mātou te sāwari mai i la wafio. Wha mangalo i mātou mai li tino Yesu Kiriso. Wa e sila fia i mātou o tangata vai. A ia avea le tino Yesu Kiriso. E whai lea Mafuta o le manu malo ia te i mātou. Mātou te talo mo le waina o le whengainga fōne li toto Yesu Kiriso. Alofangia alo mātou tamao mātou se ma whale tonu. O le a mātou o na inu le li ie. Whātua tua ma le tari tonu. Wha ma ngalo i mātou i le wā ma le toto o le li pa ia. Le tualo mātou tamā pa ia. Wha ma ngalo mai i a te i mātou taito tas. Ave ese mai ai o mai ma puapu ngā mati ngā ilo mātou ni yola. Ia mātou a ai ma whei. Ia ola ai i mātou. I le alofa o lawa fio. Mātou te ole ma wala aua tuai i lawa fio. I le suafo o Yesu Kiriso. Amene. For I received from the Lord what I also passed on to you. On the night that the Lord was betrayed, he took a loaf of bread. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Wa'u. No maua mai I le li le mea no tu inatu ia te AUTU. O lea lava po na whalate nai le li o Yesu. Na ia tango ai I le areto. Wa ia whaafitai o na tofi lea ma whaiatu. O lo tino le nei. Ia o tō whai o le nei mea ma Faamanatuga ia te a.
Yaso oma, tau te ai ai. Tatou talia, let us receive and be blessed. In the same way with the cup, after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. Wa ia whapea fo I le ipu. Ina wa umaona ai wa whapea atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau lea I Lotu. I tau whai ore nei mea Faamanatuga I a te a. I aso oma tau te whainu ai. Tatou talia, let us drink and be blessed. For as often as you eat of this bread and drink of this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Wa o aso umato te ai ai le nei a reto. Mainu ai le nei ipu. Wa o tō whailo atu le maliu o le li. Se ia fio mai o ia. Tatou te talo e ufi ufi ai le Faamanatuga. O le tau samaanga lea o le tangata whatuatua I a te oe. Na tofi tofi ma whaasoa mai runga o le laulau o le fia ma le oli oli. Deli ia wai whetalai le lautusa salamo. E te fia I le tangata o whatuatua I a te oe. Pei o le langona le nā o le ne yaso. Mātou te langona o lo fia ina wā ai mawhainu lau whanau. A wā watalia pua ngā mawhainga tau. O Yesu Kiriso o lumanai ronoti. Le tualo mātou ta mapa ia. Whamanuia mai, whamanuia mai. I le suafo Yesu Kiriso. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese I Sauniga.
Ia, ia i tari nunga Samuelu le ua tatou o mai i le si ui o le tatou ua mai a fo i le tatou tapua'i inga o le nei aso. Mo le atulanga whaftai ia i latou uma sa tapua'i whaatasi, ia ma i mātou le nei aso. Nisi fo i tatou e i maua se avanoa o lo tapua'i mai i whalewhainga ruenga o runga o le ala, o tonu o maota malawa, i nei fo i Amerika, ia maona fo i territory, le o maua se avanoa i le wharesa ia o na o whea ngai mama i o le tino. Tatou maua fo i le avanoa tatou te whai Faamanatuga whaatasi ai, ia o le vi ngā e fo i le Atua. Mo le aswedanga whaftai tele, lau sunga i le li FAITAU, Pastor Fagalilo Samuelu, Matafeo, ia e tusa o le tāpenanga o le nei aso, i le whaingofie, le sa ili ia fionga le Atua peitai, ia malo whaftai, sa ili ma le tapena, maua fo i whaarumanga o le nei aso, ia o talamasani lele fo i ia le manu masiana ia o tatou tufi tau whauwhoi, ana mea alofa whaaleanganga, ia ua saati mai whaiva o lau sunga i le FAITAU le nei aso, malo whaftai. Ia, e momori atu fo i whaftai i whainga malo sa mua na lua, whainga malo tatuila manua, te nane fo i le malo tutu o tasi. Latu oe ua filifilia e ona tagata anu e whai mataitai i le nei fo i vaitau. Ia iai manuia o le Atua i a te utou. Tagata anu o Samoa i vaenga uma maso se tafo nei ke lope. Ia whapea lava ona iai au pui pui ma au malu o lo tatou Atua. Ia e malu ti ai Lotu soifua maso tatou wola. Ia, whea ngai fo i le lalolangi ma le onga ma le matautia o le whaamai. Samuelu le atunu ue, ia tatou wola ia i le ola whaetete. Soifua ma o wola, le ola whaetete, ia o na apa mai le o aoanga le lei o le Atua pe a sila mai. Ono tau solo mua i tatou, ono tatou whaia mea e pui pui ai tatou. Manuia tele, Samoa ma le lalolangi io i so se tafore nei ke rope. Whaftai tele mo le Tapua'i inga o le nei aso. E le whaititia fo i langa whaftai au whaipese sa whaongaina e pei o le fioanga o whangasa, e whakaasa i whangasa, ia o pese na whaongaina, o pese mai le korisi whawhaife au i kanana fau, ia korisi whawhaife au mai malua o lato recordings o lato pespesenga, ia pe o na whaongaina. Whai loa atu foi. Ia stasi fo i o lo matu whangaina lato instrumentals. Vanga uta u o le te hila blessings. Ia e pe o na iai instrumentals o whangaina i le amtanga ia ma o ngā tutonu o le Tapua'i. Elea, ia e le mwhaia on tu ai lalo. Vi ia le tua o na o AUTU ngā ruenga, whaiva alo filima ia o matu whangaina ia so sa taitasi. Ia, ona whapea lea, alo lea maso mātou leo whapea, whaftai tele Samoa, ma lore folau manuia. Tatou wanga i fōi au whamanu mai, ia le nawa ia so fōi whi au mga ruenga, ia iai leanga le lei whaasoa o le Atua i nā, ia e mei se fōi, ia so mātou whaamuni atu i nei, so i fua, ma ia manuia. Tatou whai ui le talo. Whaftai lo mātou ta māpa ia i lau upu. Wola lau usi ma tupu a e le nganga o i mātou le ola nei. Whaftai wei whasusuina i mātou le ua mai lau fio. Ia vi ia lava oe e whapapau lava. Le nei aso i tau manga mfuafuanga lo mātou ta mā. Mua au muri au lau fio. E le suafo Jesu Kiriso. Amene.